Nous allons commencer cette lecture par une lecture d'Elizabeth Willis. Et à vrai dire, l'invitation d'Elizabeth intervient à un moment un peu particulier puisque une traduction de son dernier livre vient juste de paraître au CIPM, qui est le fruit d'un séminaire de traduction collective organisé par Juliette Valéry et Emmanuel Ocar. Ce livre s'intitule Fleurs météoriques, Meteoric Flowers, dont on lira quelques extraits tout à l'heure et qui se trouve ici également. Elisabeth, donc je le disais, enseigne à Wesleyan University. Pour la présenter, j'emprunterai une phrase à Suzanne Doppelt qui va lire plus tard. Je préfère penser la poésie en termes d'affinité plutôt qu'en termes de strictes frontières esthétiques. Je fouille les différentes strates, celles des lieux et aussi celles de la mémoire. En fait, je traque les fantômes. Et en fait, je traque... D'accord. Peut-être Suzanne ne se reconnaît-elle pas dans ces paroles. auquel cas voilà, bon. Mais en tous les cas, ces paroles qu'on peut trouver dans un entretien qu'elle a donné à Inventaire Invention semblent bien dire ce que l'on peut trouver également dans Meteoric Flowers, Fleurs météoriques. Elizabeth Willis a publié maintenant plusieurs livres. Second Law, ici, chez Avenue B, en 1993. The Human Abstract, chez Penguin, en 1995. Turneresque, chez Burning Deck. Et puis, donc, Meteoric Flowers, Wesleyan. Elle s'est intéressée, enfin, elle a fait un travail universitaire sur les pré-raphaélites et a publié récemment a coordonné un livre qui est un ensemble d'essais sur la poète Laureen Niedecker. Elizabeth Willis. This reading is going to be brief and divided into 3 small parts. So I'll start with a couple of new poems, then we'll read from the new work, Meteoric Flowers. Address. I is to they as river is to barge, as convert to picket line, sinker to steamer. The sun belongs to I, once, for an instant. The window belongs to you, leaning on the afternoon. They are to you as the suffocating disappointment of the mall is to the magic rustle of the word come. Turn left toward the mountain, go straight until you see the boat in the driveway, a little warmer, a little stickier, a little more like spring. Nocturne. I'm thinking of the heat and the rains, a gear in love with itself, 2 parts that fit. I'm thinking about your face. There's nothing to invent. Driven to distraction, or just walking there, the edge of my mind against the edge of yours. An astrolabe isn't thinking of a concrete lane or unconquerable interior. Abiding by its class and country church, a kitsch picture is not sincerity, though I am native to it. A nation has this sound of being born. The human is not its ill-begotten ad. A hemisphere is not your hair in its Parisian rooms. An astrolabe is not a metaphor for love, though love contained the mortal roots of Congress, like a peasant inside the name you give its ruins. A species is an idea. Leaving my umbrella, I left everything behind. That dog, an emblem of my dirty self. All this reflection amounting to shadows. Ink eats the page, its chemistry against the forest.
What train are you on with all these thoughts? What bitter landscape the better to hear you with? Its stepless grid is suddenly a corridor. You write this down. You're at the end of it. And now a few pieces from Meteoric Flowers. These are poems in prose that were inspired in part by Erasmus Darwin's botanical poems, which were written during the Enlightenment period in heroic couplets. So I've inverted both the gender and the relation of poetry to prose in his text. Solar volcanoes. If I appear to play the violin, it's only to keep my head on. Everything heavy falls in September, a fire truck lost on polar seas. I see the blueness in our thinking lit up from behind. Turning to salt, turning to stone, I'm turning into water. When my blood plays cold, just think where my face has been. If I can speak for the entire space station, I'd say we've suffered less than most. Maybe this moment is a test of coloration, an ashy mountainside made to look like dawn. Volcan solaire. Si j'ai l'air de jouer du violon, c'est uniquement pour tenir ma tête. Tout ce qui est lourd tombe en septembre. Un camion de pompiers perdu sur les mers polaires. Je vois le bleu dans notre pensée, éclairé par derrière. Changé en sel, changé en pierre, je suis changé en eau. Quand mon sang joue la froideur, pense à tout ce que mon visage a traversé. Si je peux parler au nom de toute la station spatiale, je dirais que nous avons moins souffert que la plupart. Peut-être ce moment est-il un test de coloration. Le flanc d'une montagne de cendres conçue pour ressembler à l'aube. Loud cracks from ice mountains explained. The alarm in my heart is made of silly brass. Some of us can't help but mourn the end of Lorca. Rain continues into rain. Fire interrupts my car with all the better reason of the forest. I see misfortune in the eye of real weather. Pronouns understand their game before we join the histories that betray us. The happening of summer, all verb upon the land. Could word belie its little clouds, Mont Blanc would storm against the poet's skin. His mansion is her excess love, a careful avalanche of we and they. A footstep bound for weary day awaits its sound upon the grain. Explication des forts craquements des montagnes de glace. L'alarme dans mon cœur est faite de cuivre idiot. Certains d'entre nous ne peuvent s'empêcher de pleurer la fin de leur cas. La pluie se continue en pluie. Le feu interrompt ma voiture avec toute la meilleure raison de la forêt. Je vois le malheur dans l'œil du vrai temps qu'il fait. Les pronoms comprennent leur jeu avant que nous rejoignions les histoires qui nous trahissent. L'avènement de l'été, tout verbe sur la terre. Si les mots pouvaient démentir leurs petits nuages, Mont Blanc assaillirait la peau du poète. La demeure d'un homme est l'excès d'amour d'une femme, avalanche attentive de nous et il. Un pas à destination d'un jour épuisé attend son bruit sur le grain. Ancient subterranean fires. When I crossed the road, I burned with the heat of its traffic. Time as movement, a government of rushes. All those itching satellites, blind among the dreaming guns. A bee in its lace is the author of something. Easy work is out there, just beyond the mines. A cab into heroic legend, the first of its kind. To look back on gasoline as hoof and leaf, a moving eye scrolling through the weeds.
just another carnivore frozen at the spring, as dirty as heaven, a skeleton key. Ancien feu souterrain. Quand j'ai traversé la route, j'ai brûlé de la chaleur du trafic. Le temps comme mouvement, un gouvernement de ruées. Tous ces satellites impatients, aveugles parmi les fusils rêveurs. Une abeille dans sa dentelle est l'auteur de quelque chose. Il y a du travail facile à portée de main, juste après la mine. Un taxi pour la légende héroïque, le premier de son espèce. Revoir dans le pétrole des sabots et des feuilles. Un œil en mouvement, scrutant les herbes. Rien qu'un autre carnivore pétrifié à la source, aussi sale que le paradis, une clé en os. The Earth's nucleus. This dirt ball invites me to think with, not for it. I display a desperation spoken straight from my feet. Should I hear you cry, I wouldn't think before I dropped my glove to find you. That's how dirt thinks. Why the ear, the shape of longing? Why the endless whirl you came from? Seeing air doesn't mean it sees you back. The latest molecule might travel far enough to hide you underground for good. Even while we stare the season down, worlds pour like symptoms of its greedy, polished joy. Le noyau de la terre. Cette boule de saleté m'invite à penser avec et non pour elle. J'exhibe un désespoir formulé tout droit depuis mes pieds. Si je devais t'entendre crier, je n'hésiterais pas à laisser tomber mon gant pour te retrouver. Ainsi pense la saleté. Pourquoi l'oreille, la forme du désir, pourquoi le tourbillon sans fin dont tu es issu? Voir l'air ne signifie pas qu'il te voit en retour. La molécule la plus récente pourrait peut-être voyager assez loin pour te cacher sous terre une fois pour toutes. À l'instant même où nous dévisageons la saison jusqu'à ce qu'elle sille, des mondes se déversent comme des symptômes de sa joie lustrée et avide. Primeval Islands. This I, this me, I'm speaking from a book. That brain that taught me delicious things, forgivable trains, a signal business. I don't want to be tragic, even to the gold-leafed bug. I, Walt Whitman, with Texas in my mouth. Dismiss this fantasy in favor of our startled shade. I remembered my tricks and what they did. Even apples aren't free. Our life against the midnight lens, poor Crusoe on Mars. I'm walking through this wall of air to comfort my Senate. Île première, ce jeu, ce moi, je parle depuis un livre. Ce cerveau qui m'a appris des choses délicieuses, des trains excusables, une affaire de signaux. Je ne veux pas être tragique, mais même aux yeux du scarabée doré à leur fin. Moi, Walt Whitman, le Texas dans la bouche, renonce à ce fantasme pour notre ombre étonnée. Je me souvenais de mes coups et de leur effet. Même les pommes ne sont pas gratuites. Notre vie collée à la lentille de minuit, pauvre Crusoé sur Mars. Je passe au travers de ce mur d'air pour réconforter mon Sénat. Thank you, Vincent, and also thank you to the other translators, Emmanuel Ocar, Juliette Valery, David Lespiot, Pascal Poyer, and Abigail Lang, and Siapien. And also thanks to Jean-Jacques Viton, who translated this last poem that we're going to read, first in English again and then in French. This is the last section from a longer poem called The Human Abstract. A few stones for Lorene Niedecker. This eye is an idol I captured the first day, the office between the leaf and the external. Landlord, I said again, you can't move a river really.
yet with no apparent music, my face would pass. What bird would light in a moving tree, the tree I carry? What is the use if her beauty goes, wasted on me? I said to my head, I live unburied, I am standing up. In your city, I do as your people. This nonsense has left me unruled by examples. You echo, you blade of grass. The egg is not by nature better than the full crow. I am every kind of stone but one. What I know was divided by the weather of others. There's a kind of electricity, a fire in the first snow. A mine from the perspective of an owner, a mine as labor. I left my baby in Forest A, deeper, more mountainous, the continent submerges at a distance. Death wrote a poem and I lost it, smaller than anger, larger than my head filled with snow. We build this house and then we live in it. Against this house, I always hammering, the green of a fountain, the original honor of the thing. Measured by message, I had a round of distance till a city found me. A tinny betrayal of origin, not stealthy, not stone. The eyebright in season, and not the storm between. I'm late and come adrift. Donc il s'agit d'une traduction de Jean-Jacques Vitton et d'un extrait de The Human Abstract. Quelques pierres pour Laurie Niedecker. Ce mois est une idylle, j'ai gagné le premier jour. Le rôle entre la feuille et l'extérieur. Seigneur, ai-je dit encore, vous ne pouvez pas transporter une rivière réellement. Néanmoins, avec une musique apparente, mon visage passerait. Quel oiseau brillerait dans un arbre agité, l'arbre que je transporte? À quoi ça sert si sa beauté disparaît, gaspillée avec moi? J'ai dit à ma tête, je vis non enseveli, je suis debout. Dans votre ville, je fais comme votre peuple. Ce non-sens m'a laissé libre des exemples. Toi, écho, toi, brin d'herbe. L'œuf, par nature, n'est pas meilleur que le corbeau charnu. Je suis chaque espèce de pierre, sauf une. Ce que je connais était divisé par le climat des autres. Il y a une sorte d'électricité, un feu dans la première neige, une mine du point de vue d'un propriétaire, une mine en tant que travail. J'ai perdu mon bébé dans la forêt A, plus profonde, plus montagneuse. Le continent inonde à distance. La mort a écrit un poème et je l'ai perdu, plus petit, plus violent, plus grand que ma tête remplie de neige. Nous construisons cette maison et ensuite nous y vivons. Contre cette maison, je frappe toujours. Le verre d'une fontaine, l'honneur initial de la chose, mesuré par message. J'avais une manche d'avance avant qu'une ville ne me trouve. Une minuscule trahison de l'origine, pas furtive, pas pierre, l'œil vif en saison et pas l'orage au milieu. Je suis en retard et me perds. Thank you. Thanks. Merci, Elisabeth.